Maiteípa, maiteípa, maiteípa lo mitã, jajepepy, jasapukái, jambovíva jagueréra, mba'éichapa ryke'y, Yahshua Hamashia reraitépe, péina añepyrũ jeýma hína che rembiapo ko aragua, jepytaso pende ykére, péva ko ñande programa héva hína. Héra ka'ay ha Torá lo mitã. Shalom, shalom, py'aguapy, py'aguapy, shalom uraho, py'aguapy ha hetaite mba'e porãeta, bendición he'ise upéva. Imagina, che aprendéma dos palabras ha oĩna la hebreo. Qué bárbaro. Mba'e voi chéve peteĩ che ryke'y ou. Ojepy'apy ha'e he'i, arrekonosévo he'i la ahendu la estudio-kuéra ha este apilláma he'i la péape enseñanza iporãitei he'i jakumplíramo la mandamiento ra'e. Po la che py'apy ha'e líder peteĩ congregación-pe aĩ ha bueno ha opy'apy chupe he'i chéko ndaikatúi añe'ẽ la hebreo-pe mba'éicha upéva che ambo'emíta hína. Ha chupe ha máiko he'i peẽme la hebreo pembo'e hag̃ua. Máiko he'i peẽme la ñe'ẽ hebreo-kuéra oñe'ẽ la israelita ñe'ẽ mbo'e hag̃ua chupe. Anína nde jepy'apy upéva. Ndéngo mba'éichata nde ehendu ka'ay ha Torá ha'e chupe ha eaprende porãitei. Ha upépe piko che añe'ẽ hebréope, chupe mba'e idiómape tahendu ka'ay ha Torá, che omaña porã che ha guaranípe che ha bueno. Moõita peẽ penuhẽ la hebréope peñe'ẽ arãha pembo'e arãha hebréope. Ndaipóri gueteri mandamiento ápe he'íva sí o sí hebreo ñe'ẽ pembo'e arãha. Héẽ, pago lo mitã ombochukove hag̃uántema oipuru la hetaitei término hebreo ha umi che rapicha la pimbykyle noentendéi ape tuja ohundietéma oĩ aña. Héẽ, Shalom uraho lekulan ajin vehayo. Héẽ, ma'ẽmína. Toda rabá va. Héẽ, mba'éiko la he'íva, héẽ, nde eg̃uahẽma oĩ upéicha, héẽ, eg̃uahẽma oĩ upéicha ti congregación primera vez ohendúta hikuái hína la predicación verdadera ha nde eg̃uahẽ chupe upéicha. Omo'ãtango nde árape tiko mba'e la oikóva ndaipóri ko ne entende arã he'i chupe. Omaña porã che ha mba'éicha mba'éta upéicha opa. No, ápeko la téra. No, ha upévango la ha'éva nde he'ise, mba'éicha upévango idioma hebreo, térango ndaha'éi idioma. Ndéiko fulano nde rérarõ ápe Paraguáipe ha ehórõ ótro tetãme nde réra sultano, okambiáiko la nde réra? No, upe el mismo jeýnte. Ha eho jeýrõ ótro tetã mombyryvépe, el, no, el mismo jeýnte. Ha bueno, ha upéva ndaha'echáva. La nde réra siempre opermanece, nokambiái. Nokambiái. Entonces, la Yahweh ha Yahshua réra nokambiamo'ãi nunca. Taha'e ha'éva tetãme, pero la forma de predicar va a llegar en muchos idiomas diferentes. Ndaha'emo'ãi hebréope, porque la hebreo máiko nentendéta. Ñande ápe Paraguáipe apenas oĩ ñañe'ẽ la castellánope ha umi cosa nañantendéi voi ha oñe'ẽ ojopy ñande tĩ hebreazo hi'ári hikuái upépe katu, mba'e la oikóta ñandehegui. Ha ko'ág̃a mediante upévango osẽ guaraníme ko'ág̃a lo mitã opáy. Impresionante chamigo la opay lája la hermano-kuéra la congregaciones. Héẽ, mba'éicha opa pe guaranípe. Ha péva avei mba'e hasy ojejapo pe congregación-pe. Che amigo umi ndoime paraguayo. Héẽ, ha entendéma ko'ã mba'e. Anína eho oike la ne congregación-pe ha oñepyrũramo rãnga hikuái ha etrosáma voi chupekuéra porque nopronunciái arã palabra este ndaha'éiva hebreo, porque upéva ndaha'éi palabra pura. Héẽ, péva lo oquebrantapa ko'ãve, péva aréma ojepy'apy anga upéicha ohendu ha'épy, no, nde la epredikáta he'i ipurũva lenguaje puro he'i. Ha mba'éicha ajuhase ko upéva ha chéiko upéicha la guaranípe añe'ẽ novaléi voi mba'evete porque la chéngo guaranípe upéva ndaha'éi, ndaha'éi hebreo. Ha mba'eichaite lo mitã opáy. Héẽ, pévango la hasyetei la lenguaje puroite hebréope eñe'ẽ hag̃ua ko Israelita nacido mba'e arã upéve. No, upéva peteĩ falsa enseñanza, upéva ndovaléi, upéva ñañembotyetei lo mitã porque mba'éiko jaike legalismoiteíma upéva, ja cerradoiteíma, ja extremoiteíma upéva. Ha upéva ojera jey upéva ha mba'e ajapóta he'i, no, ha nombre, embo'e la nombre, la nde aprende va'ekue, mba'épa he'ise la Yahweh, moõipa ou, ñainstruccionambaitéta chupe. Péro la predicación ejokua chupe guaraníme. Héẽ, upéicha lo mitã opaita mba'e ngaikuéra. Chamigo amoite ha'e oheja hymba vaka, ohejáva la ikokue, oheja la mba'éicha tio hi'uertami amo colonia ruguágui ou hína ohendúta ha nde eñepyrũta eñe'ẽ chokua hebréope. Ha pe castellano nga ha'ekuéra heta mba'e oiko la castellano iche oivi omboy cosa oiméne che taguetei upéicha che hetaitei mba'e la castellano cerrado-pe nantendéi. Nantende-mo'ãi ko ave koti ndaekóite la cámara hechakã hag̃ua arekóti diccionario ave ojerregala che ti diccionario Fero. Ha a veces ajevalémante ha ko'ãre porque mba'e oĩ cosa nantendéi chamigo ha mba'éichata aipo nde rapicha umía oĩ nontende porãi hína ha nde ejútama eike che trosa chupe no porque péa hebréope péicha epronuncia péicha escribí ha péicha ere arã péa nde nde'eréirõ hebréope ndaha'éi ñande jaheja arã péa ndaha'evéi okostaiteíta jetu'ueteítava che che disculpáta che disculpáta pero péape naiméi de acuerdo. Naiméi de acuerdo. Ndaha'éingo nde ág̃a oaprende porã ikatupyry oĩma dos años, tres años-ma la ko'ã estudio de la Torápe ha este ja ontendéma, opilláma, opronunsiáma. Héẽ. Oĩ curso de hebreo osegisévape g̃uarã umíango oĩmba aja. Ha osegínte upéva oñe'ẽsérõ la, péro ani opretende oho og̃uahẽ la hermanokuéra oñepyrũtavape hína pe ja omoingeséma oĩ iñakãme la por lo menos este hebréopema ai oñe'ẽarã gran parte ijetu'uteĩ. No sé, yo he'íva ku umi ombo'éva upéicha hína umíava ni umíva oĩ oñe'ẽmba porãne la hebréope. Péro por lo menos che la único ha'éva. Ha ndaipotái peñekonfundi. Pembo'e la nombre, la Ñandejára réra teete Yahweh ha la ita'ýra réra Yahshua. Yahweh, en el nombre de, del, de, del Hijo está el nombre del Padre allá. Upéva nde nañambo'e. Ani la este ja ñapretende ja ja'eve ñambo'epaitese chupekuéra la este hebreo itépe oñe'ẽ hag̃ua. Ha costaba, difícil, difícil. Así es que hermano querido, oiméva che rendu hína ha umi ojapóva chéve pregunta avei a veces. Este, no, ani pejequebrantáti la hebreo puro pembo'e, no hay caso. Ne, mave no, no predicamo'ãi upéicharõ la verdad. Ha'e porãta peme ko Paraguáipe. Nda'éingo la ndaipóri la oñe'ẽ hebreo la paraguayo, oiméva ko'ẽ hína. Pero entonces ko mave nontendemo'ãi jey mba'eve. Vyroitépe jeýnteko ñasẽgui. Ha la una vez ha'e akue peẽ, la ojupi la oñemoarandu oho ha'e ostudia oguerúta la mensaje la oupánga lo mitã ohendu hag̃ua. Ha él es la teofanía escatológica que sustenta he'i nuestras necesidades he'i. Mba'e amén he'íntema ko lo mitã porque mba'e roikuaa upéva oipuru uno, dos, tres término kañymbaitéma oĩna. Ha nahi'ãvéi la umívape ñag̃uahẽgui. Ahekasénte oĩna este Juan capítulo 17 pe va'e. 12 ahecháta ñande ko original-pe mba'éichapa aleeséina peteĩ aipota pehekáina ryke'ykuéra. Juan capítulo 17, versículo 12. Ko'ág̃a che mandu'a rehegua que péva che ikatu che hesarái jey hína. Oporandúma che hikuái ko imba'e partetéta oĩ la he'ihápe la ita'ýra rérape oĩ, oĩha la túa réra porque ko'ág̃a che mandu'a hína ajapóta ápe ko programa rupi ikatu hag̃uáicha lo mitã oheka ág̃a. Jaleemína Juan 17, 11-pe. Este, versión israelita nazarena. Yo ya no estoy en el mundo, pero ellos están en el mundo, y yo me voy contigo, Padre Santo. Protege con tu nombre, con tu nombre, a lo que me has dado para que sean uno así como nosotros. Ave, con tu nombre. La palabra nombre, quiere decir que Yahshua ou ombo'e kuri la nombre allá. Porque ha'e oĩ he'i upépe kuri, yo he venido, este, a, yo le he dado a conocer tu nombre, ha'e he'i, Yahshua ou ombo'e la Yahweh réra allá. Ha oĩ, según algún hermano he'ise hína, oĩ congregación ombo'éva hína que ani ñepronuncia tipo upe téra. Ha entonces, vamos a la nantendéi. Mba'éichata ha'ekuéra ou he'i no ombo'ese hebreo, oipota heta mba'e palabra hebréope he'i ha ndoipotái he'i la Yahweh réra. Ni una parte ko la Biblia no prohibíri ndehegui la epronuncia hag̃ua. Solamente he'i apártese de iniquidad el que, el, el que confiesa o el que proclama el nombre he'i. de Yahweh. Ha entonces mba'éicha la iniquidad? Eh, sin ley, sin mandamiento. O sea, teĩ persona no cumplía la mandamiento ha upéva oñe'ẽ oipurupa reíta la Yahweh réra, upéva noĩri chupe permitido. Ha otro he'i, no jurarás en falso en el nombre de Yahweh, upéva otro. Ha no tomarás en vano, ani eipurupa rei ai, upévante la he'i. Pero nde'íri aníke mavete opronuncia la che réra, ni una parte ningo ndaipóri. Yahshua dice en, en, en Juan capítulo 17 versículo 26, ha'e omombe'u ñande ombo'e okonoseka, ome'ẽ lo mitãpe la Yahweh réra. He, he dado a conocer, quiere decir que ha'e opronuncia kuri. Ha'e opronuncia la téra. Entonces, ha upéi jaleérõ hína pe 11-pe he'i, pe nde rérape voi ojeprotege, nde réra, tu nombre he'i. Protege con tu nombre a lo que me has dado, he'i. Protege con tu nombre a lo que me has dado. Nde nepronunciaséirõ la héra, mba'éicha pe otendáta protegido. Por favor. Ha péi he'i, Mientras he estado con ellos, yo lo he protegido con tu nombre. Quiere decir que ha'e oora vove oipuru la Papa nombre, Yahweh nombre oipuru hína oora g̃uarã ñanderehe. Ha ápe ko Juan capítulo 17 justamente opa peteĩ oración hína. Pero ha'e una de sus oraciones, pero ha'e okonfesa hína que en alguna de sus oraciones ha'e oora hague upéicha. Ha ha'e upéicha oporoprotehe ko'ag̃aitépe en el nombre del Padre. Ha mba'éichata nde eréta, En el nombre del Padre Hashem. Mba'e? En el nombre del Padre. Ha mba'épa he'ise la Hashem? Mba'e he'ise la Hashem? El nombre he'ise. Entonces la nde ere aína, en el nombre del Padre, el nombre he'i. Naisentído ningo upéva. Upéva peteĩ título ndoñeme'ãi chupe Hashem, el nombre he'ise. Ese no es el nombre del Padre. Es Yahweh. Adonai no es su nombre tampoco. Elohim tampoco es su nombre. Esos son títulos. Ha'éko uno-nte la héra, ha'éko ome'ẽ va'ekue upéva penemandu'ái omápe, Moiséspe, Éxodo 3, 14, 15. Eh, péa ko che rérape ipurúta. Eh, Yahweh, yo soy el que soy o yo seré el que seré. Eh, ndaipóri otro. Ha mba'éichata ñande yo, eh, moõ tio ahecháti parte he'i, opredika he'i, Háina al Padre he'i, ñandévo he'i, setenta nombre mba'e mboreko he'i, a la pinta he'i. Ahendu la ha jehaitémo la predicación ipondo. Moõ pio he'i, atopasetéivo che la Biblia moõpa he'i la setenta, setenta nombre orekoha la Yahweh. Ha la Mósepe he'i, péa che la che réra, he'i péa ko che rérape eñepresentáta chupekuéra, ha ome'ẽ chupe la héra. Po nde nome'ẽi chupe setenta nombre. Ha ndahendupái la predicación porque oiméva quién sabe mba'épa mboy ndaikuaái che mba'éichapa he'íta hína, mba'e atérapa ome'ẽta hína, okonhundipaitévo péa la gente. Jajehejána los hermano ko'ã enseñanza kuéra ko'ãgui. Ja'éna la verdad los hermano esto pronuncia la nombre, Yahshua lo pronunció, upévare por eso fue perseguido. ¿Por qué? Porque esta enseñanza de no pronunciar el nombre de Yahweh es judía. Muy judaizante, ko'ã la judaizante, ah, ha'ekuéra iléi, obra de la ley-pe, la italmud-pe, la iléipekuéra particular, la tradición judía-pe, si oĩ péva nopronunciái. Pero la Torá-pe ko oĩ nde epronuncia la, ndéko emoĩ eheka la nombre mba'e ehekataiterei parte oĩta. Eh, Salmo, moõ Salmo 91-pe, eh, mba'éichapa opronuncia nde la héra eikuaa haguére ehayhu haguére la héra he'i. Ha upéicha nde ninguna bendición de Salmo 91 la ne la héra nde nde ne pronunciái. Eh, nde nde hayhúirõ. No. Péango ñane péango enemigoite era, amigo. Esa, esa enseñanza no es, no es de la Torah. No es de la Torah. Imagínese lo que Yahshua dice. Aĩ aja hendiekuéra, che amo'ã chupekuéra nde rérape. Pe nde réra nde eme'ẽ akue chévepe. Eguatamína hína. Yo le he cuidado, yo, mientras yo he estado con ellos, yo le he protegido con tu nombre. Que me has dado, me has dado, nde eme'ẽ che nde réra. Che areko nde réra. Nde eme'ẽ che nde réra. Ome'ẽ chupe ita'ýrape héra, oreko ita'ýra itúa réra, he'i. Famoso upéva onase ha itúaicha jey, itúa héra Juan ha ha'e héra jey Juan. Itúa héra Eduardo ha mitã'i héra Eduardo jey. Heẽ. Péichango hetaiterei parte oĩ. Umíango teĩ ejemplo ñande hína. Mba'éicha pio la itúa réra oreko jey pe ita'ýra aja. Hetaiterei parte jatopa upéva ko Paraguáipe. Heẽ. Ha bueno ha Yahshua ko oreko la itúa réra avei. Ha la itúa mba'éicha héra? Yahweh. Ha ápe he'i emaña porãnte la ne versión israelita. Ha péa ko, péa ko información siempre enemigo omo'ãse, la jagueréra ndoipotái voi ojekuaágui. Ha ojetraduci otra, otra Biblia-pe ojetraduci otra kosaite he'i upépe nde ni, ni idea nderekomo'ãi. Otro ladoite ojapíta ndehegui péa. Ha upépe sin embargo he'ína, Yo les he cuidado y ninguno de ellos se perdió excepto el hijo de perdición para que se cumpliera la escritura. 12-pe oĩva. Mientras he estado con ellos, yo les he protegido con tu nombre, con tu nombre, que me has dado, me has dado. Ha péva pe frase lo mitã oipe'a araka'e, oborra otraducción guare la otra Biblia. Ha upépe Yahshua he'i hína ra'e, Che aprotehe chupekuéra pende réra, nde eme'ẽ akue che, che areko nde réra. Eh, che areko nde réra, papá. Nde réra oĩ che pype, papá. Entonces, el nombre del Hijo es, si el, el Padre se llama Yahweh, el Hijo no puede llevar las tres primeras letras otra cosa, otro nombre. No puede ser, si no va a decir otra cosa. Ndaha'emo'ãi el nombre del Padre. Mba'éicha oñepyrũ el nombre del Padre? YAH. Mba'éicha oñepyrũ va'erã lo, lo, las tres primeras letras del nombre del Hijo? YAH, Yahshua. Yo soy salva. Yo soy, yo soy es salvación. Eh. Porque nde ecambiado chugui letra py nde'ivéima la yo soy upépe. Eh, ecambiado chugui la pe Y ha emoĩ chupe otro letra ha pe emoĩ chupe la H. He'íta opronunciáta ojapíta otro lado ma. Entonces, cuidado con esto nomás, ño, el pago, pe cada uno peikuaáta upe rire mba'épa pejapo. Che ko ha'emínte peẽme mba'épa he'i la Biblia, emaña porã ndéna. Si tenés la versión israelita, vas a darte cuenta. O si tenés cualquier otra versión, ijetu'úta nendive. Por ejemplo, jahechami mba'éicha he'íva Reina Valera-pe. Reina Valera-pe ñamañamíta péva. Eh, mbochaikese hína capítulo 5-pe lo mitã ha aaclarase ko'ã mba'e, ko'ã pregunta oúva ojejapóva lo mitã. Ikatu jaike jey mbogue la otro-pe, upéi che chesaráitama. Aikese Gálatas 5-pe hína. Pa introducción ndejapo hína. Jahechami Juan capítulo 17 versículo 12, jakomparamína Reina Valera, no creo la oméne he'i upéicha chami. Cuando estaba con ellos en el mundo, yo lo guardaba en tu nombre, heẽ oĩ porã mbo'e ra'e. Ha mba'éicha Jehová oĩta ndopillái aja. A lo que me diste, yo lo guardé. Héẽ. Ha pe oĩma peteĩ coma, mba'e ofalta ápe ñandéve? Mientras yo he estado con ellos, yo los he protegido con tu nombre. Pépe jaha porã chupe. Que me has dado, héẽ ha yo los he guardado en tu nombre. Héẽ ha omoĩ chupe peteĩ punto ha peteĩ coma, ha omoĩ chupe a los. Ha upépe nomoĩri va'erã upéva kuri, omoĩnte chupe que me diste. Hecháva mba'éicha lo oĩta la, hecháva hína lo oĩta. Pe Pecháva hína la trampa moõva oiko kuehe japilláma peteĩ kuri pe he'ihápe hína te digo hoy mismo estará conmigo en el paraíso ahí. La misma cosa jeýma ojapo ápe hikuái. Omopunto omokóma omoĩ chupe dos tres letras ha oipe'a chugui la sentido original. Cuidado con esto, upévare pyche ha'e peẽme. Ani peje, este tío, pejefiapáti la traducciones o romano-kuéra otraduci akue. La, la mayoría la Biblia latina son traducciones romanas, católicas romanas. Ha upépe oĩ trampa. Lo siento mucho, ápe adenuncia públicamente otro peteĩ error craso jeýma peteĩ omo'ã hikuái la peteĩ información oro ovalea. Ha mba'éta he'i la Biblia, Aníke eañadi ha aníke eipe'áti he'i ha pe'ã mba'e la ojapóva ápe. Sacaron che papá querido, oipe'árõ. Ah, péa, cha, chakeko la che roncopamoĩna ha che morrenerviosove hag̃ua ñetranquilisa, pastor. Ma'ẽmína che ha mba'épa ojapo hikuái. Eh, mientras he estado con ellos, ahecháva hína ryke'y la embovy'yi chami okuake nde celular-pe la nde, nde, ne'ĩ aitĩo ereko la nde Biblia eh, más original, más acercado al original que es la Biblia israelita, nazarena. Eh, o ndaikuaái che Biblia Kadosh ma mba'éicha ogueru ág̃a, ha siquiera umía, porque pembovy'yi pende celular-pe, porque ehechápa Reina Valera mba'éicha otro lado-pa ñandegueraha, oipe'aite vera che. Oipe'aite vera. Qué bárbaro. Ahechamíta ñande Biblia latinoamericana. Péango jadenunciarã públicamente gui ko'ãngo ndikatúigui la péicha. Ha oiméva heta che kavichu'ícha oko'iséma cherehe hína ipopiarãsy hína, po mba'éta ejapóta. 17, 12 de Latinoamericana. Cuando estaba con ellos yo los cuidaba en tu nombre, jaha porã hese upépe. Pues tú me los había encomendado y ninguno de ellos se perdió. Hecha, ha péva ndorekói ai. Hecha, si es de la misma traducción, la Reina Valera y la Biblia Latinoamericana ojoeguánte oĩ. O sea, lo, le, traducción católica. Sabemos que eh, Cipriano de, de Valera y Casiodoro de Reina eran católicos, monjes católicos. Así es que, mba'emína che omokañy ko información porãite. Qué lástima, qué lástima. Ambyasyetéiko la péicha ojapo hague. Porque ápe ko versión original-pe he'i, más original-pe aja. La ojekopia va'ekue la versión más original-gui he'i, ha mientras he estado con ellos yo le he protegido con tu nombre que me has dado. Ha ko Biblia católica-kuéra ndorekói. Ha Biblia católica oipurúva umi protestante-kuéra, evangélico-kuéra, cristiano-kuéra ndorekóinte avei. Hasyeterei oĩ. Oĩngo la opay hag̃ua hikuái la péichante. Cuando estaba con ellos yo los cuidaba en tu nombre, upépe omoĩma chupe. Pues tú me los había encomendado, omoĩ upépe. Eh. Ha nomoĩri chupe el nombre que tú me diste. Hesãivo. Pepilláivo lo mitã, moõpa oĩ la papa aku. ¿Dónde está la papa? Qué bárbaro, papa. Mba'éiko la pejapóva. Qué bárbaro. Bueno, por lo menos este eh, jareko peteĩ información de que en el nombre del Hijo estaba el nombre del Padre. Y, y ha otraduci vaipa que la Biblia mediante lo mitã noñeme'ẽi en cuenta. Eh, ha la itrabajo hína, ko'ág̃a oiméva upe rire mba'eichaitéva oime rire hago peteĩ atĩ aberración, atĩ maldad. Ocultar, viste? Hecháva ha ndaha'éiko solamente judío-kuérante a lo mitã, la judío-kuéra, judío-kuéra. Má ko'ã Biblia otraduci vaipa va'ekue péicha. Eh. Ápio judío-kuéra añónte ojapo. Eh. Supuestamente ko'ã erudito ha'ekuéra ostudia el Antiguo Testamento, ostudia griego, ha mba'e ostudia la hebreo. Ha oimérõ ostudia la hebreo, mba'éicha pio la oĩrõ upépe, mba'ére nomoĩri la oĩháicha. Marã omo'ã, mba'ére nomoĩri upépe la Jahue réra oĩha la ita'ýra rérape, mba'ére nomo'ã, mba'ére omo'ã, mba'ére oipe'a hikuái upéva. Ha'ete aipe Mateo 28, 19 ha'ekuéra omoĩ otra kosaite upépe ha hetaiterei congregaciones, hetaiterei persona ojapo vaipaite la bautismo. Ha péi katu nde ekonfronta chupekuéra, ejapo chupekuéra entrevista, ejopy chupekuéra, héẽ, no, he'i, sí, nosotros hemos hecho, porque los padres de la iglesia he'i habían recibido revelaciones, papapá, pipipipim, popopo. Dejate de joder. Ha aĩ ko revelaciones orrecibi hikuái ra'e la oborra hag̃ua. Ah, esto es, esto es directamente una trampa, che, che adenuncia públicamente. Mm, che tavypa'ũme ha'e chupekuéra. Marã peborra, marã peipe'a péva pe información. Ndapeipotái. Eh, la gente dice, los judíos no querían que se sepa el nombre de Yahweh. Bueno, y acá estos católicos que tradujeron la Biblia tampoco querían que se sepa el nombre del Padre, pio. Eh? Porque ha'ekuéra aiko hetaiterei mba'e ojagarra omoĩntema, oborra, okambia, omoĩ cómo omoĩ'ỹ hag̃uáme. He, ndéko la ekambiárõ la coma eipe'árõ peteĩ lectura-gui ha emoĩ otro lado he'i otra cosa. O si no naisentídoi. O punto. Cualquier punto nde emoĩti letra ári ha otra cosa-ma. Eh, o si no, eh, eh, emoĩ, eh, ecambia la término. Eh, otra cosa-ma he'i. Eipe'a la original ha emoĩ chéve la nde ndegusta ere chupe otra cosa. Y esto es, lastimosamente es así. Busquen información lo mitã peñeme'ẽta en cuenta japáykena, mba'éicha pio la Yahshua, Yahshua he'ise Yahweh salva, ha ha'e ojescribíta otroháicha la héra ha la itúa otroháicha. La itúa héra Yahweh. Pépente oĩngo ñande calculama arãgui. Algo anda mal acá. Entonces, a llevar en cuenta esto. Upearã nde upéva ajapo ko estudio'imi peteĩ introducción porque jaikéta Gálatas capítulo 5-pe. Ha la problema es la, la, jarreconose arãngo lo hermano querido, la este error orekóva la escritura la ojetraducírõ guare a tal religión cada lado omoĩse imolino lado la i escritura. Oipe'a peteĩ letra ha omoĩ otra cosa ha he'íma otra cosa. Ha upearã jareko la escrito más original ja ogarantisave orekóva un poco más de confianza ojekorrehipa ojeheka va'ekue hína pe oñepyrũmbýpe mba'éichapa. Héẽ. Ha upépe ñande japilla ko'ãve. Siempre jahekárã la escrito más original, más acercado al original. Y ahora tenemos. Ikatu emboguejy nde celular-pe, Biblia Israelita Nazarena la garantizada peẽme la oiko hína ko'ãngaite upéva oipuru hetaiteíma oĩ oipurúva upéva okompara hína ha heta mba'e jatopa pype. La jaestudiátarõ versículo por versículo jahávo la Biblia-kuéra ha ñakompara jahávo jatopáta hetaitei término oñekambia ra'e. Héẽ, hetaitei término, 2000 errores más o menos etopa la a priori, la upéva ekomparárõ hína. Ha upéva heta, pe 2000 ojepia va'ekue, ojeskrivi vai va'ekue, oñemoĩ vai va'ekue pe ñande Biblia ñande jaipurúvape ápe, ha etopa upéva ja heta, upéva ocrea nde doctrina, ocrea secta, ocrea problema, ocrea lío, ocrea contienda. Héẽ. Ha uno de ellos péva hína pe oborra hikuái que la el nombre del Padre está en el nombre del Hijo. Ha ótro omoĩ hikuái la Mateo 28, 19, he'i gua'u Yahshua gua'u la he'íva upépe hína che rérape he'i rangue, he'i upépe pejebautisa en el nombre del Padre, del Hijo y Espíritu Santo. Ha la original-pe, la fuente original-pe nde'íri upéicha. Ndaipóri guave dato allá. Quiere decir que ha upéi nde ejopy vove comprueba la mburuvichápe, católico-kuérape, he'i nde si ore rokambia. Oĩ porã, nonegái ha'ekuéra. Por lo menos upéva jareko peteĩ testimonio, pehekánte información. Ha ke ha'ekuéra nonegái. Eh, nonegái la upéva la ojejapo hague. Así es. Ha ojapóma lo mitã upéva kuri, oprováma kuri ha sí ra'e, verdad. Inclusive ojetopa documento, oheka, oĩmbaite. La Vaticano oĩmbaite la documento. Cada diócesis oreko la documento de esa, de los padres de la Iglesia Católica, de los primeros padres de la Iglesia Cristiana Católica. Ha en cada diócesis, nde ndaikuaái che mba'e departamento-pepa oĩ. Ha upépe oĩti diócesis, upépe oĩ peteĩ obispo. Ha upe obispo poguýpe oĩmba umi pa'ikuéra hína. Ha bueno, ha peporandu la nde pa'ípe ha eho eheka la nde obispo rendápe peho ha toheka peẽme tome'ẽ peẽme la documento pehecha pende propio, pende, pende propio medio-re la che ndañe'ẽreiriha. Ha ke he'íta peẽme, sí, en tal año, en tal tiempo he'i péa El padre de la iglesia fulano okambia akue. Héẽ. Pende raháta amo, qué sé yo, San Ireneo tiempo kuérape. Héẽ. Ha upépe he'íta peẽme la primero tiempo la bautismo en el nombre de Yahshua, pero que ha'ekuéra omoĩ hague la fórmula en el nombre del Padre, Hijo, Espíritu Santo. Ahora vos le preguntás por qué hicieron, ha algunos responden de otro ñembotavy. Y bueno, ven que hay problemas en la escritura. Pe aclaración ajapo. Hay que mover Gálatas capítulo 5, ¿ve? Porque este oĩ he'íva hína ojustificasea la circuncisión. ¿Por qué? Porque he'i hína que la upéva pe Gálatas ojetraduci vaipaite hague la ndaha'éi hague la apóstol Pablo la he'i hague upéicha, sino que al contrario he'i la oñecircuncida arã ha upéva katu ijetu'ueteivéntema la ombo'éva hikuái. Porque ni la escrito originales vengo nde'íri la upéicha. No se imaginan pio ustedes los hermanos que están enseñando acerca de la circuncisión, que ore ikatuha roheka la información ha roheka la fuente originales ha roikuaa mávapa la oñecircuncida arã, mávapa nahániri. Ijetu'u upéva. Oĩ che amigo, hay, hay quienes están enseñando que sí o sí tenés que circuncidarte para entrar en el pacto. Ha ñande ko mba'éicha jaike la pacto-pe. Cumpliendo los mandamientos, de, y, los mandamientos que están vigentes para nosotros. Ha entonces ha'ekuéra ontende, bueno, cumpliendo los mandamientos he'i jajapo, ñañecircuncida arã he'i. No. Sin embargo, eñatendéna mba'e mandamiento-pa okorresponde nde ko'ã tiempo-pe rejapo ha mba'e mandamiento-pa nde nderejapomo'ãi. ¿Cuál, cuántos mandamientos te corresponde ahora desde la venida de Yahoshua? Mba'éichata nde esegíta ekumplipa la mandamiento siendo que ha'e ja oúma ha hetaitei mandamiento oĩ kuri ligado que era sombra del Mashiach. Ha nde errecibíma la Mashiach-pe nde esegi ejapo hína la ha'e ou aja ojejapo arã kuri, ou ajánte. Por ejemplo, la, los sacrificios, la circuncisión era hasta que la, él venga. ¿Por qué? Porque, porque la escritura el apóstol Pablo mismo he'i ñande jajecircuncida hague en Yahshua HaMashiach, ja ha'e pio, ha upéva nde representa he'i no, péva oĩ vai, péva ko traducción oĩ vaiete. Pero ha'ekuéra ndorekói ahí la traducción la original la mba'épa la he'íva upépe. Eh, no he'i porque ko'ã Biblia ojetradu, la Reina Valera ojetraduci vaipaite ha. Entonces, el error de la Reina Valera, ha'ekuéra oipuru ikatu hag̃uáicha ojustifica la ijerror. Se disculpáta los hermanos pehendúva de la circuncisión, che aikuaáina oĩha, ha ohendu háina péva. No, ha iva, y cuando vos entras en, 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 en Gálatas capítulo 5, mínimo etopáta una, dos, tres, cuatro, cinco parte la ha'e oñe'ẽ en contra la circuncisión. Ha chéngo ainvestigavaitéma. Ha ndatopáingo ni una parte la he'ihápe la sí o sí ñande, al menos ñande injertado a la ciudadanía de Israel ndaha'éi a sangre judía. Ñande ndaikatúi ñañecircuncida. Y ese fue el, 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 el veredicto que se dio y el Espíritu Santo ordenó en, en el primer concilio de Jerusalén, Hechos capítulo 15, para los gentiles. El Espíritu Santo nos aprobó que tenemos que ser circuncidados. Ijetu'ueteĩ upéva hermano-kuéra anivéna umíchati. Si tanto vos querés hacer eso, hacer, pues no vaya a obligarle a otro. Eh, ha umi entero ñañemongetáta hína upéva ko capítulo 5 pe che ko ajapónte peteĩ guyry de introducción al capítulo 5. Eh, porque upépe jaikéta hína ñañemongetáta hína. Ha upépe jatopáta hína que upéva upéva nde ejapórõ, eh, upéva nde ejapórõ nde he'íta nde hína nde ecumplipaite jey'ã la leikuéra he'i. Eh, completo, los 613 apytépe oĩva ley. Eh, ha la okorrespondéva nde la eh, umíva umi tiémpope ou mbogue Jahoshua entero como hombre nde ecumplipaite. Mm. Ecumplipaite. Porque nde, mba'ére upéva? Porque como si fuera que ndoúiti la Yahshua HaMashiach que nde neñecircuncidáiti ipype, upévare la ñecircuncida jey, entonces nde ejapopaite umíva, nde eraha jey la nde sacrificio, ehóta pio Jerusalénpe ndaiporuvéima la templo, eraháta pio ovecha umíva. Ha nde ejustifikáta che de otra forma, pero ndaijái, ndaijái. Che aikuaáina mba'éichapa ejustifikase che, pero no, che ainvestigapaitéma. El apóstol Pablo oĩ porã, por lo menos péa ko parte Reina Valera, ko capítulo 5 de Gálatas, eh, péa ko parte-pe eh, ndojavýi hína, mm, ndojavýi hína peve. Oho porã hese upépe. Pero qué pasa que el, el, umi otro errores orekóva ko pobre Biblia, Nde reipuru ejustifika hag̃ua ke si ápe ko Gálatas 5 oĩvaipaiteha ke si ikatuha oñecircuncida. Como si fuera que ápente oñe'ẽ la circuncisión. Ha la mba'e jejapóta, upéicharõ piko ojetraduci vaipaite ahí la Hechos capítulo 15. Eh, ha upéi anga jaike vove anga estudio de Gálatas capítulo 5, che ahekavéta ñande la circuncisión rehegua hína. Eh, ha umíva piko oĩvaipaite voi upéicharõ. Cuidado con eso, mi hermano querido. Cuidado, hay que saber a quién le correspondía la circuncisión. Ha mba'e, mba'e tiempo-pepa upéva ra'e ha mba'e señal-pa upéva, mba'e pacto-pe g̃uarãpa upéva, ya. Umi entero oĩ. Una cosa es, una cosa es la señal, ha otra cosa con la compromiso, otra cosa con la pacto. Para cada pacto había una señal. Allá. Entonces, este, algunos pues he'i, no, pe ahora ya continúa ñande voi ñande israelita ha no, pe ija pues, porque si no ndajeikéi la promesa. Entonces el apóstol Pablo oñe'ẽ, oñe'ẽ reipaitéva. Entonces lo que le pareció bien al Espíritu Santo en Hechos capítulo 15, ñambohasa de largo ha ñande ñakumplíntema peteĩ enseñanza, peteĩ presión judaizante. Una, una enseñanza, una doctrina con presión de los judaizantes. Eye sí o sí ejecircuncidárõ, si no nderecibimo'ãi. Ha ome'ẽ ndéve peteĩ texto bíblico amoite templo-pe reike la templo-pe ndoikemo'ãi pe amo, entonces pe el Espíritu Santo-pa oñecontradeci tuichaiterei. Mba'éta upéva ejapóta. Ahora, si me dicen ahora que Hechos capítulo 15 fue mal traducido y no fue eso lo que dijo el Espíritu Santo, sino lo contrario, muéstreme la evidencia. Pehechaka che moõpa oĩ la la escrito original la ojejavyha guea, porque che gua revisáma hasta la el escrito más original posible areko la prueba. Ha Hechos capítulo 15 pe contundentemente, los gentiles injertados no pueden ser circuncidados, no pueden ser circuncidados de ninguna manera. No hay posibilidad para ellos. Ha ápe Gálatas he'i oĩ porã jeýnte ahí Gálatas 5-pe. Iklaroitei jeýnte ae. Héẽ. Entonces, bueno, japytáta upépe. Péva peteĩ introducción al capítulo 5 de Gálatas, mba'éichatapa hína. Entre acerca del nombre que había ou lo mitã ápe oporandu che mba'e ojapóta este oĩ prueba, sí, hay quebranto porque hay enseñanza. Ha upévape oñeporandu hese upe ótro umi Mesías oúva hína Paraguái upéva falso. Mba'éicha upéva ni ñañe'ẽséi, ndajapomo'ãi propaganda upéva. Upéva no, no, nada que ver, ndaha'éi, upéva ndaha'éi, no, no, upéva umíva ndaha'éi ñande rehegua. No sé, naiméi hendiekuéra, ni, ni, no creo que otro hermano, ese es otro, ese es una secta, ese sí que es te, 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 secta, porque este, mba'éicha pio omopresentante ti Mesías, Paraguáipe, peruano la Mesías. Ha ne'ĩrango ou Yahshua, ne'ĩrango ou. Cuidado con esto, ha pe ángo señal de los últimos tiempos. Aquí está, acá está el Mesías, allí está, no vayáis he'i. Ne'ĩraiti ou hína. Aníke que pende jodéta hína, no oiméva oĩta la ho'áva péva. Po no interesa ko la foto ojoguápa, mba'éichata nde eikuaa upe ojoguápa ojogua ndaje la Salvador, El Salvador pe la ha ndéiko ehecha va'ekue la Yahshua pe. Ndéiko ehecha va'ekue la Yahshua pe ere hag̃ua la ojoguaha chupe la tipo que oñenkarnakuéra pe ama, che javychamío. No, umía ndaipóri ñande ápe la enseñanza pe. Umíango nde isencilloitei. ¿Quiénes son los que van a ser engañados? ¿Quiénes? Máva la oroviátava ko'ãpe, umi nontendeiete la Biblia ndoleeiete voi. Mba'éicha pio nde oúma la Masías ha moõi pime la mba'éicha pio la ha'e oimérõ ha'e la Mesías pio moõ oime la reinado. Moõiko oime la reinado, moõiko la naciones-kuéra oñemoĩma va'ekue Israel-re ha oñevensepa ha'e ou guare. Moõiko oime la iseñal la ha'e ou hague. No, por favor. Moõiko oime la ojearrebata va'ekuekuéra. Gua'u que ñandévy ndajaha'éiti la escogido ha umi opredicáva chupe g̃uarã la escogido. Cada, upéva ha'e la cada denominación que sale de la escritura ha'ekuéra súper memete voi. La ñemombe'u va'ekue hína pe 144 mil opredika va'ekue hína nimbo ha'e ndaijéi voi hína, ha'e atu opredika tuichaháicha. Mílema oĩ hikuái he'i millónesma hína ha'e 144 mil de la escogido, máviko opredika upéicha. No, che ko'ã namoprovanamo'ãi. A no ser de que oúrõ opredika chéve mba'e upépe si rokontendéta ha nontendeséirõ nontendemo'ãi ha ipunto. Pero no, no voy a pasar haciéndole publicidad a esto. Eso es falso. Ojo, pejeprepara. Pejeprepara oĩma la falso Cristo Paraguáipe, upéva ha'éta peẽme. Así mismo es. Muy bien, bueno. Jahejána ápe ha ñame'ẽ la gloria y la honra Yahweh opermitiháre ñandéve ko'ã hermanito-kuéra oñemboja ojapo la ipregunta, alguno ombou nde la imensaje. Más 595 985 162 975 ñande pumbyry popegua, ñaime Facebook-pe, ñaime YouTube-pe, ñaime Google-pe, ñaime Messenger-pe, a lápiz, ka'ay ha torã, ha'etéra. Oĩetéma ryke'y jajotopáta ka'ay ha torã ndive mokõiete ndéma. Shalom, shalom.